posachedwa patu kupasirani zimene mayi Jessica Bwira anayankhula lero pamene anali kusanje nawo pamodzi ndi a president a dziko lino Dr. Lazarus Magafe Chakwera pamene amakasekulira njanji ya sitima imene lero lino pa 11 September yabweretsa mafuta kudzera chipata cha ku Mozambique. Paja a Jessica Bwira ndi mneneri wa chipani cha MCP ndipo mbuyomu kapena kuti mawiki yapitawa anthu adawanena kuti akumayendera zitukuko za boma ngati kuti iwo ndi minister wa boma, koma pasanathe mwina mwezi leronso achita chimodzimodzi ndipo akuyankhula video ina imene akufotokoza kuwauza DPP kuti akufuna awauze live kuti paja amati Chakwera sadapange kanthu nanga bwanji treni yabwera inu munalephera. Taonelani kanema uyu wa mayi Jessica Bwira. Amene sanadziwe lero Chakwera wabweretsa treni imene oyamba kwa zaka 41 sizinachitikepo. Ndipo tanzathu pano ndifuna ndiyankhule ndi inu amene mada DPP mumafunsa kuti Chakwera wapanga chani. Ine ndingoloza zimene wapanga ndizi mudanena kuti mubweretsa federeza munalephera. Ana amuna Chakwera waibweretsa treni imene osati zofunsa tentiroza tonse tione tikamana tiwinaso kwa chaisi koma ubwino wake wa ichi nchani. Ichi chithandiza kutsitsa mitengo. Kuna anthu adandaula njala ngati mafuta achita kulowa mochipa mitengo ichipa. Ndemwa chidule lero kwa amene sitinathe kubwera kumaka mutaone Chakwera waloza zake amene akufuna kudziwa waloza ndicho ntchito zake ithandiziranso kuti zipangizo za ulimi zifika mosavuta zomwe zikathandizira kuti zipangizo za ulimi zikhale zochipa kuphatikiza kufertilizer. Izi zithandiza ulimi wakuno, zithandiza kuthesa mavuto a njala. Chakwera anati ndidzakonza rail company wachitowerenga statement imene ananena mparliament. Mukuona palembo lija September 2020 palembedwa rail company mtsogolera zikwaniritsa zimene analonjeza. Lero noka DPP zolowerani opposition simuchoka koma sili kusintha opposition ikhala yomweyo zikomo. Mmene monso ndimene ayankhulira mayi Jessica Bwira makamaka kuyankhulapo za chitukuko chimene president wa chipani chawo akuchita. Ndipo a Jessica Bwira nawonso anali kulowashire kuyambira matsiku amene a president adali kumeneko kuyambira pa 9 September a president akhala ali kulowashire kuyendera ntchito za boma. Ndipo a Jessica Bwira amakhala konko limodzi ndi a president. Ndipo dzulo pa 10 September a president anali kumachete kumeneko ndi ku Game Reserve Park kumene amakaona nyama komanso ngati njira imodzi yopanga promote tourism pakuti dzulo limene lili pa 10 September komanso tingoti mwezi uno mayiko ambiri amakhala akusangalala kapena kuti akupanga celebrate zokhuza tourism. So ngati njira imodzi yofuna kupanga promote tourism yathu ya dziko muno la Malawi a president adali kusanje ku Machete Game Reserve kumene amakaona kuti kodi tikamachita promote za tourism anthu akabwera ku Malawi kuno kuzaona zikumakhala motani komanso akumaona zotani. Nde a president anali konko kufuna kukaona kuti zikumakhala motani kumeneko. Boma amene akuthandizira kukwaniritsa masomphenya awo oti dziko lino likhale apa nkuti a president akufika kumene akulowashire ndipo analandiridwa ndi atiye akumeneko. Atiye nawo anapasidwa mpata kuti ayankhule ndipo adawauza president kuti ngakhale mwabwera kuno koma kuno anthu ali ndi njala. Adatha pamenepo adakatsekulira malo ena
komanso kukachitira umboni kuyasa magesi nyumba zina zimene adawamangira anthu osowa komanso agogo. Atatha pamenepo adayankhula ndi anthuwa ku Nsanje.